السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, nikmat umur, kesehatan, kesempatan, yang alhamdulillah kita gunakan pada malam ini untuk duduk di majlis ini, untuk sama-sama kita mempelajari akan ilmu syariat, ilmu agama, dengan niat mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Kita ulangi halaman 5. Halaman 5. Baris keenam dihitung mulai bawah. Halaman 5, baris keenam dihitung mulai bawah. Kita ulangi lah supaya, anu, supaya anyap. Bismillahirrahmanirrahim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Kita masih membicarakan tentang masalah air, masalah banyu, karena ini sangat penting untuk kita pakai berwudu ataupun mandi wajib ataupun menghilangkan najis. Maka terkadang, itulah bacaannya. Maka terkadang air mutlak itu berubah rasanya atau baunya nang berubah, bisa jua, atau warnanya nang berubah dengan salah suatu daripada tiga sebab. Nah, kan air mutlak itu kemarin air, anggaplah air ini air mutlak nah. Air mineral, air mineral, air semata-mata air ini air mutlak. Ini air suci menyucikan seperti ini. Kawa gasan wudu, mandi wajib. Tapi kalau mandi wajib kita kada cukup ya, kalau secangkir ini, anggaplah dua gayung, tiga gayung. Atau untuk menghilangkan najis. Nah, itu. Nah, jadi air mutlak ini bisa berubah. Bisa berubah, bisa berubah. Maksud berubah tuh warnanya kah berubah jadi habang? Atau misalnya baunya kah lain bau anu banyu lagi, bau napa kah? Bau kesumba kah ya? Atau bisa jua rasanya, nah, putih ja tetap, cium kada bau apa-apa, cuman bila dirasai manis kayak misalnya lah. Nah, bisa berubah. Nah, bagaimana air itu? Nah, jadi berubahnya itu dengan salah satu daripada tiga sebab. Nah, ini ada sebabnya yang merubah itu. Nah, pertama, sebab mukhalatah. Mukhalatah itu bahasa Arab. Apa artinya mukhalatah? Artinya bercampur. Artinya ini tercampur, dicampuri oleh benda yang lain. Nah, bercampur dengan benda yang suci, bendanya itu kada najis nang tercampur itu. Yang tiada boleh membezakan, artinya kada kawa dibedaakan. Dan menceraikan dia, kada kawa dipisah. Amun sudah termasuk benda itu ke dalam banyu ini, ngalih memisahnya. Nah, daripada air kada kawa dipisah mun sudah terbuat dalam banyu nih. Nah, dan tiada masyakat memeliharakan air itu daripadanya. Masyakat tu ngalih. Yaitu seperti kumkuma. Kumkuma tu Kasumba. Kasumba, coba lah. Ini air kaini nah. Ini mutlak. Dibuati kasumba, kasumba habang misalnya. Buati kasumba. Pas sudah tercampur, apa yang terjadi? Berubah ya kalau warnanya jadi habang. Jadi habang. Nah, kawalah kita memisah? Mun sudah tergabung tuh kada kawa lagi. Biar pian ganaakan seminggu tetap ya habang warnanya. Nah, itu maksud daripada yang tiada boleh membezakan dan menceraikan dia. Kada kawa diceraikan, kada kawa dipisah lagi mun sudah tacampur dengan kumkuma tadi. Kumkuma tu contoh aja lah, pewarna, kasumba, kumkuma. Nah, dan kapur. Tahu kapur nang bahari kata lah, apa wahini kah? Nah. Dan mani. Nah, mani, tahu ya lah mani. Banyu mani lalakian nih. Misalnya bapak jua yang membuat ke dalam cangkir berisi banyu tuh, ini contoh aja. Contoh aja. Nah, banyu mani itu aduk ha, inya tercampur tuh. Kada kawa memisah sudah, sudah tercampur sudah. Dan buah kayu. Nah, dan buah kayu. Buah kayu ini anu, kalau dalam dapitan lain itu air sayur-sayuran. Air sayur-sayuran. Contoh kayak ini. Pian tuh bisi tarong misalnya, tuh sayur-sayuran termasuk tarong sayur. Buat dalam blender, krrr, diblender, diulah jus tarong. Nah, jus tarong tuh nah, tuh berupa banyu lah. Buat dalam banyu misalnya ya setengah ember lah, aduk, itu menyatu. Kada kawa dipisah lagi, menyatu dah. Itu contoh aja pang lah, banyak lagi sayur, kacang kah, kacang panjang kah, atau buah-buahan tuh banyak kayak kastela kah dijus, semangka kah dijus, diblender. Lalu inya berupa jadi jus banyu, itu dicampur dengan air mutlak, itu menyatu kalau tah, menyatu. Kada kawa lagi dipisah. Ini kada kawa lagi dipisah, menyatunya. Nah, itu maksud buah kayu lah. Buah kayu itu air sayur-sayuran. Nah. Dan ditilik, lihati dulu. Artinya, itu banyu kawakah mun sudah tercampur dengan benda nang menyatu dengan banyu itu, kawakah gasan baudu, kawakah gasan mandi wajib, kawakah gasan membuangi najis? Ditilik, lihati dulu bahasa kitanya, ditilik dulu, lihati, ditiliki, selidiki dulu, lihati dulu. Nah, jika adalah ubahnya itu banyak, artinya berubah airnya itu banyak, sekira-kira hilang daripadanya nama air mutlak. Artinya jadi banyu jus, kada lagi banyu mutlak, jadi banyu kasumba, kada lagi banyu mutlak, karena berubahnya banyak. Atau misalnya bisa jua dibuati gula, gula atau uyah diaduk tuh menyatu kalau tah. Kada kawa lagi kita memisah. Timbul banyunya tuh berubah masin kah atau manis kah? Atau buati kopi. Kopi kan benda suci, buati nah menyatunya. Banyu kopi itu ya taganaakan nah 3 hari tetap ai hirang jua. Ya kalo, nya sudah menyatu. Atau banyu susu, atau banyu satrup, atau banyu teh. Itu benda yang suci nang dibuati ke dalam air mutlak tuh sudah menyatunya. Kita lihati, kita tilik. Jika adalah ubahnya itu banyak, sekira-kira hilang daripadanya nama air mutlak, maka apa yang terjadi? Tiada dapat air itu menyucikan. Nah, artinya kada kawa lagi gasan baudu, gasan mandi wajib, gasan menghilangkan najis. Contohnya nang nyaman aja tuh banyu satrup, banyu kopi, banyu teh. Itu asalnya air mutlak ini, asalnya air mutlak kayak ini nah. Lalu dibuati ai lo susu, diaduk, buati teh, atau dibuati satrup, diaduk. Kawalah urang baudu gasan anu pakai banyu kopi? Kada sah ya kalo. Kawalah baudu pakai banyu susu, pakai banyu satrup? Kada sah. Kawalah mandi wajib pakai banyu susu, banyu kopi, banyu satrup? Kada kawa. Kawalah menghilangkan najis pakai banyu susu, banyu kopi, banyu satrup? Kada kawa. Contoh misalnya nah, apa? Tangan kita tapalit oleh tahi misalnya. Tahi burung kah, tahi manusia kah, tahi bayi kah. Itu kan harus pakai banyu lah. Aku sebab pakai banyu mutlak kaya ini nah, nang sah. Amunnya pakai banyu kupi, nah bakas tahi cacak nang basah menempel. Nah, anu ai, simbur ai pakai banyu kupi. Walaupun hilang nang anunya tuh, tahi cacaknya nang bakas najisnya tuh, tatap kada hilang hakikat najisnya. Karena air mutlak nih teman, ini sangat halus sekali barangnya. Bendanya nih kalau diteliti sangat halus, maka benda nang halus inilah nang kawa menghilangkan najis, nang kawa mengangkat hadas, kawa gasan bawudu. Ini banyu mutlak nih luar biasa, anunya luar biasa, nang anunya nih, manfaatnya nih, kekuatannya nih. Sampai-sampai kada kawa menghilangkan najis kecuali dengan air. Heeh. Nang apa, najis nang mughalazah pun harus dengan air jua. Najis mughalazah tu najis berat nang seperti apa tuh, jilatan anjing, jilatan babi, atau bakas kamih anjing, kamih babi. Itu najis mughalazah itu kada kawa, amun kada kawa dengan air, itu pun tujuh kali dengan air lah. Habis itu air nang bercampur tanah sekali. Itu najis mughalazah, nanti kita bicarakan. Nah, jadi kesimpulannya, kalau air itu berubahnya banyak karena sebab terbuat oleh benda yang suci, benda itu menyatu, kada kawa dipisah lagi. Nah, timbul ngarannya kada lagi banyu mineral, banyu kopi, banyu teh, banyu susu, banyu kasumba, apalagi banyu belau lah. Atau banyu gula, dibuati gula tadi setengah kilo dalam saemperan. Nah, itu berubah sudah, warnanya kah berubah, rasanya kah berubah, atau sifat apa, nang warnanya, baunya bisa jua berubah, atau ketiganya nang berubah. Nah, itu kada kawa lagi yang gasan mandi wajib, gasan bawudu, gasan menghilangkan najis. Nah, hanya suci jua hukumnya, tapi suci barangnya tuh artinya kawa aja gasan minum. Kawa aja gasan minum. Mun suci itu, cuman kada kawa lagi menyucikan untuk orang lain gasan wudu, gasan mandi wajib. Nah, daripada jika ada ubahnya itu sedikit, atau berubah ia, ya lah, ada deh. Maka tiada dapat air itu menyucikan, hanya suci jua hukumnya. Daripada jika ada ubahnya itu sedikit, atau berubah ia dengan suatu yang jadi daripada air itu. Oh, ini anu, lain pulang kisahnya lah masalahnya. Nah, jika ada ubahnya itu sedikit, nah, atau berubah ia, ia banyu itu dengan suatu yang jadi daripada air itu, seperti kiambang. Kiambang itu sejenis lumut lah, lumut air lah. Kiambang bukan kembang lah, kiambang atau kayambang kah, kiambang itu bahasa bahari itu seperti lumut, lumut yang tumbuh di air lah. Nah, halaman 6, maka air itu suci menyucikan jua. Nah. Nah, ulangi lah. Jika ada ubahnya itu sedikit, jadi lamun ubahnya sedikit, contoh kayak anggaplah air itu segayung, seember, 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 embernya kayak apa yo? Ya, tahu aja kalau ember, ember nang gasan nang di WC aja. Nah, amun dibuati benda yang suci tadi, seperti anggaplah kumkuma tadi, kasumba, dibuatinya paling satitik aja, satitik aja, aduk ha, aduk, kira-kira amunnya kasumbanya tidak terlalu kuat pengaruhnya, itu tetap ai air itu putih jua. Artinya kan kada berubah tuh. Atau berubah jua, cuman berubahnya sedikit aja. Nah, itu suci menyucikan, kawa gasan wudu, mandi wajib. Contoh misalnya, contoh nang benda lain lagi. Nah, anggaplah pian maulah jus apa yo, jus mangga misalnya, ya Allah, secangkir, pian minum secangkir, cuma kada habis pang, ada sedikit setengah cangkir, ada setengah cangkir lagi sisanya. Buat pian dalam banyu ain mutlak nang dalam segayungan tadi, aduk. Kira-kira berubahnya tuh banyak kan sedikit ya? Kira sedikit ya berubahnya tuh. Artinya kada mempengaruhi karena sedikit pang nang barang campurannya ini walaupun menyatu. Amunnya ubahnya tuh sedikit aja, jar sidin di sini tadi, itu masih kawa gasan besuci, suci menyucikan, kawa bewudu, mandi wajib atau menghilangkan najis. Contohnya lagi nang kaya banyak lah contohnya lah, kopi. Kopi itu nah sesendok aja, kira-kira sesendok aja kopi lah. Buat dalam air seember, aharu, pinanya kada hirang. Atau misalnya berubah paling sedikit, itu kawa, masih kawa gasan mandi wajib, gasan wudu, banyu seember itu. Atau susu misalnya, susu bubuk kali, susu cair kah, sesendok aja nih, buat dalam banyu seember, aduk, pinanya kada putih, kada putih susu. Ya sedikit aja tuh berubahnya itu, masih kawa gasan wudu, mandi wajib. Atau misalnya satrup. Nah, satrup sedikit aja satrupnya, jangan banyak-banyak. Ya sesendok lah. Anggaplah nang sedikit tuh sesendok. Buat satrup tuh dalam ember atau haru ha. Pinanya kada habang jua. Nya satrup warnanya habang biasanya. Nang cap mawar tah. Aduk pinanya kada berubah atau berubahnya cuma sedikit. Nah, itu masih kawa. Jadi kita tilik pang amun berubahnya banyak nih, menghilangkan nama ain mutlak, itu kada kawa lagi gasan bewudu, mandi wajib. Tapi kalau ubahnya sedikit, sedikit aja, itu masih kawa gasan mandi wajib, bewudu banyuan itu. Ini kisah banyu sedikit lah. Amunnya banyunya lebih dua kulah atau lebih, itu aman aja dah. Aman aja. Nah, kena dulu. Ini kan kisah barang sedikit nih. Amunnya banyak berubahnya, kena ada juga gini lah. Amun banyak berubahnya bisa anu jua, kada kawa jua. Kada kawa jua. Kada kawa jua gasan mandi wajib apa. Contoh misalnya banyunya dua kulah tu kan 216 liter. 216 liter itu dianggap banyak dalam ilmu fikih. Tapi dibuati misalnya saparuh drum anu kopi, nah, itu berubah. Biar banyak anu banyunya, tapi barang nang mencampur ini banyak jua, berubah jua, kada kawa jua gasan mandi wajib, wudu. Nah. Tapi anu mencampur itu bisa nya pang ditandakakan mau jadi ini kena Itu kan kalau kawa dipisah. Kalau ini kasusnya kan kada kawa dipisah. Mukhalatah ini tercampur. Tercampur lawan nang air itu kaya susu, kopi, satrup. Itu bila tercampur inya kada kawa lagi memisah. Nah, lain kaya banyu sungai kita. Banyu sungai kita tuh hirang banar atau kaya kopi mix. Tapi bila ditandakakan inya bersih. Itu kan kawa memisah. Seandainya kada dipisah gin ini, inya suci menyucikan ja air sungai kita walaupun karuh. Nah, itu kena ada kena bahasan yang kedua nang masalah air tercampur benda tapi kawa dipisah. Ini kan masalah yang pertama ini, air tercampur benda yang suci, cuman menyatu. Mukhalatah ini menyatu. Tercampur, kada kawa lagi dipisah. Nah, itu kan kita lihat ya tadi bila banyak berubahnya, itu kada kawa lagi gasan wudu mandi wajib, tapi sedikit berubahnya kawa aja gasan wudu mandi wajib. Nah, atau berubah, ini masih halaman 5 lah, paling bawah tuh. Atau berubah iya air nang itu nah, air nang anggaplah air nang sedikit nih tuh, dengan suatu yang jadi daripada air itu, artinya air itu berubah bukan kemasukan benda lain, tapi berubahnya karena air itu jua. Contoh misalnya air itu kalawasan di situ. Anggaplah kita beisi bak atau tajau, maniga tahun sudah banyunya di situ. Kalalawasan seperti kiambang atau kayambang tadi, sejenis lumut. Bila banyu tu kalalawasan, balumut, cium ha baunya, bau banyu lawas. Atau ngerasai ya, pina lain jua banyunya, kada sama lagi anu banyu ngini. Ulun mungkin pernah jua nih, ada kalo anu aqua kita nang di muka, di anu, di masigit tuh ada nang di bawah tuh tetumpuk. Ulun pernah menemui di gudang, ada di gudang tetamu banyu nang kaya ini jua, cuman kelawasan. Ulun rasai lain rasanya. Lain rasanya, rasa lawas banyunya. Nah, itu kan inya berubah, berubahnya bukan dibuati dengan benda lain, tapi karena inya kalawasan sudah, lalu belumut kah atau kalau ya bau lawas, rasa lawas, rasa banyu lawas. Nah, itu kaya apa tuh? Nah, contohnya sini seperti kiambang, seperti lumut. Otomatis banyunya tuh berubah, bisa berubah warnanya kah jadi hijau karena pengaruh lumut itu, atau baunya kah banyu lawas, atau cium pina lain kaya banyu ngini karena kalawasan. Nah itu kaya apa itu? Maka air itu suci menyucikan jua. Artinya kada apa-apa tuh, masih kawa gasan wudu, mandi wajib, dan membuangi najis pakai banyu nang belumut itu. Nah, nang kaya contohnya lah, kaya banyu pahumaan. Banyu pahumaan itu cium ha baunya, bau pahumaan. Mungkin bau bekas rumput atau kumpai nang buruk. Apalagi urang bahuma. Kalau urang bahuma nitu kan nih bakumpai kalo, bakumpai kalo, lalu ditabas. Mun bahasa kami di Tamban tuh marimba. Balancah, malancah aja urang tuh. Nah, imbah ditabas berarti kan babanyu pahumaan nih. Lalu diganaakan buruk kumpai tuh. Kena digulung-gulungi, diulah kaya ontok-ontok tuh, ganal-ganal. Ada kalanya disingkirkan, diandak ke tabing, ada kalanya dihambur karena jadi pupuk inya nang kumpai buruk tuh. Kan banyu nang di dari pahumaan tuh otomatis babau. Babau napa? Babau kumpai buruk. Nah, itu kaya apa? Itu masih air itu suci menyucikan. Lawan jua banyunya kan lebih daripada dua kulah tuh. Sapahumaan tuh. Itu kada apa-apa, banyu pahumaan itu gasan wudu boleh. Nah, jadi bila sampai juhur, ya Allah, urang nang bahuma nih, kawa aja wudu di pahumaan. Handak mandi wajib kawa aja di pahumaan. Kalau misalnya dua laki bini nih membunuh Yahudi di lampau, guyang-guyang lampaunya, nah, kada apa jua ya kalau dua laki bini jua. Pengantin baru nih, tapi bahuma. Nah, mandi wajib kada usah ngalih-ngalih, banyu pahumaan tuh nah. Anu akan aja atau benyalam di pahumaan itu. Nah, baistinja, mambuangi najis, kawa jua. Cuman lah, tapi sini ada kan nang bahuma? Bahuma lah. Nah, jadi biasanya urang bahuma nih kan babanyu kalo tah pahumaan. Biasanya karancakan, bahkan sering waktu batanam, waktu bahuma handak bakamih. Handak bakamih. Biasanya handak bakamih kada usah kalo kita mencari WC. WC kadada jua. Bakamihnya di mana? Nah, terserah aja. Cuman amun salah bakamihnya bisa berdosa jua. Mun bakamih di bawah banyu kada apa-apa. Kan banyunya banyak aja, lebih daripada dua kulah. Bakamih di bawah banyu. Cuman nang buriniknya tuh najis. Kan kita bakamih tuh ada buriniknya. Imbah bakamih di bawah banyu, bajauh ai. Bajauh ka tempat lain nang di banyu jua nah. Anu, basuh di situ. Jangan di situ jua, pina masih ada di situ. Nah, bajauh situ. Nah, atau misalnya bakamihnya buka seleting ya kalo, bakamih misalnya di tabing, ambil banyu pahumaan, basuh nyaman jua. Nang jangan tuh kaya ini. Ini basuh mantang-mantang batilasan. Kan banyu pahumaan tuh inggan sini kalo, kira-kira sekitar inggan sini lah. Nah, iya. Bakamih ai badiri. Kada dibuka seleting. Apa nih banyunya, banyu kamih ini meleleh ai di paha, di tilasan. Tapi kina sorangnya kina baanu jua ja, barandam jua kina banyu membuangi najisnya. Itu pahadangan itu haram dulu. Kenapa jadi haram? Haram hukumnya dalam fikih itu mencolomori awak kita dengan najis. Haram dalam ilmu fikih, dalam kitab fikih itu apabila kita besinghaja mencolomori awak kita dengan najis. Itu ngarannya bila bakamih bediri, habis itu bediri pang bekamih dalam salawar, bekamih dalam tilasan. Itu kan otomatis banyu kamihnya kana paha, kana landau. Itu sama ai besinghaja mencolomori diri dengan najis. Kalau bakamih dalam banyu tu kan kada apa-apa, nang apa, kada kana apa, kada kana paha, inya kan anu aja, menyatu aja kamih tu lawan banyu. Kalau nang bediri tadi kan kada kana banyu kalo belum. Jadi hukumnya haram. Walaupun imbahnya kena aku beculup jua jar, sapinggang jar, tapi pahadangan itu manggawi nang haram dulu. Nah, jadi bakamihnya tuh baanu aja, berendam aja di bawah banyu. Berendam aja di bawah banyu, jangan bediri. Kena banyu kamihnya kana awak tuh mencolomori diri dengan najis. Haram hukumnya. Atau kayak ini, kan bisa kah? Bisa jua tagawi. Bahari karena kada tahu. Kan kita apa, di kampung ulun termasuk di daerah Martapura kan, pondokan mandi tuh di batang. Mandi di batang, duduk di batang. Koler ka WC bakamih dalam salawar. Kena dikubui jua aja pakai banyu anu sungai. Bakamih dalam salawar leh, pina panas. Ya kalo kada kamih, itu haram hukumnya. Itu namanya mencolomori awak dengan najis. Kan banyu kamih itu najis. Mencolomori paha dengan najis. Walaupun imbahnya surang, imbahnya jar, surang kubui jua jar, hilangakan jua najis, tapi pahadangan itu menggawi nang haram dulu. Nah, jadi amun handak bakamih nitu ka WC. Ka WC aja, atau bakamih jangan kana awak. Kawa lah bakamih jangan kana landau, jangan kana paha. Amun besinghaja bakamih dalam salawar, tu kan mengalir ke paha tu besinghaja ngarannya mencolomori awak dengan najis, haram hukumnya. Baik pian becabur ka banyu, bekonyong bakamih dalam banyu sekali, kada mencolomori anu tu, kada mencolomori awak dengan najis. Nah, kaytu. Jadi banyu pahumaan tadi, banyu pahumaan tadi suci menyucikan. Walaupun babau-bau banyu lawas, karena kan pahumaan ini pinanya inya tagana di situ aja banyunya. Lawan kan terpengaruh oleh nang kumpai buruk. Nah, itu kada apa-apa tuh. Banyu pahumaan, kada apa. Itu banyu pahumaan tuh dianggap banyu danau, banyu telaga. Nah, karena kan di antara air mutlak kemarin, air telaga, air danau, atau macam air pahumaan tuh dianggap danau jua. Iya. Nah. Kemudian kedua, artinya nih perubahan air tadi kan ada sebab tiga lah. Sebab yang pertama tadi karena bercampur tadi oleh benda yang suci. Campur dengan air itu kada kawa lagi dipisah. Bila airnya tuh berubahnya banyak, ini air nang kurang daripada 2 kulah nih berubahnya banyak, ya itu kada kawa lagi. Tapi berubahnya sedikit, kawa aja gasan bewudu dan mandi wajib. Nah, ini macam yang kedua. Kedua, berubah sebab mujawir. Itu mujawir itu bahasa Arab lah. Apa arti mujawir? Yakni bercampur dengan benda yang suci yang boleh, yang boleh itu yang kawa bahasa kitanya. Yang kawa dibezakan. Dibezakan tuh dibedakan dan diceraikan, kawa dipisah daripada air. Nah, jadi kemasukan benda nang suci, yang cuman benda itu kawa diambil, dipisah. Kayak kopi tadi kan kawa lah. Kopi, teh, apalagi susu. Ini kawa dipisah. Nah, Boleh dibezakan tuh artinya kawa dibezakan, dibedakan dan diceraikan, kawa diceraikan, kawa dipisah daripada air. Seperti gaharu. Gaharu tuh kayu nang baunya tuh bau harum, kayu gaharu. Jadi bila banyu, banyu anggaplah seember. Tabuatan atau dibuati kayu gaharu. Kayu gaharu sakalinya apa, babau harum anunya tuh apa, banyunya. Cuman kayu gaharunya kada menyatu dengan air. Kawa diambil. Nah, diambil. Kada kaya susu, kaya satrup, kaya kasumba kan menyatu lalu. Kada kawa diambil lagi. Kalau dipisah nih kawa dipisah. Diambil gaharu kawa. Nah, dan cendana. Cendana tuh ngaran kayu jua lah. Ya kalo kayu lah, ada kayu cendana tuh larang jar harganya. Nah, bahari kayu cendana. Nah, itu kayu bau harum jua. Dan minyak, coba minyak, buati minyak, minyak anu pang lah maksudnya, minyak lamak tuh, buati dalam banyu, itu kada menyatu inya. Minyak tuh di permukaan air inya ada. Kawa diambil minyak itu di atas permukaan air. Disurup, disekrup pakai sendok apa kah. Itu kan kada menyatu minyak tuh. Nah, ini kisah benda nang kada menyatu dengan air nih. Nah, dan barang sebagainya, contohnya macam-macam aja lagi. Pada benda yang suci. Nah, jadi asal benda itu benda suci, jangan najis lah. Kayak gaharu, cendana, minyak. Maka, nah, lihat ya, maka berubahlah air itu, nyata berubah tuh baunya dulu. Berubah baunya. Kalau minyak tuh napa yo nang berubah yo? Rasa leh bisa. Cuman kawa dipisah minyak lawan banyu. Nah, dan jika banyak ubahnya, walaupun ubahnya banyak, banyu tuh rasa minyak, cuman kawa dipisah. Banyu tuh rasa bau gaharu, bau harum gaharu, bau harum cendana. Nah, dan jika banyak, walaupun banyak nih, ubahnya suci menyucikan jua. Nah, kawa gasan wudu, gasan mandi wajib, gasan membuangkan najis. Kalau banyu itu tabuati benda, benda itu suci, tapi benda itu kawa dipisah dengan air itu, dan air itu berubah inya, warnanya kah berubah, baunya kah berubah, rasanya kah berubah, itu air itu masih kawa gasan beudu, mandi wajib, dan membuangi najis. Suci menyucikan itu ya, kawa gasan beudu, mandi wajib, membuangi najis. Itu kalau nang kemasukan atau nang dimasuki tadi bendanya itu kawa dipisah dengan air. Walaupun berubahnya banyak jar sidin. Nah, itu tetap suci menyucikan. Kalau misalnya kita tamui nang kayak itu kalau, tapi alhamdulillah pinanya kita jarang tetamu itu nah. Ada yang mandi-mandi, kembang, mayang. Itu kada apa-apa, itu kan itu benda itu kawa terpisah. Mandi ya Allah, orang mandi-mandi atau kita kah handak mandi ya Allah, malam Jumat ya Allah, mandi bungas misalnya. Bacakan surah Yusuf misalnya ya Allah. Mbah tu banyu yang mutlak buati kambang, buati mawar. Pinanya banyunya tu kan kada berubah nah. Walaupun kambang itu didiamakan sampai seminggu misalnya. Kadada pang lah orang bila mandi-mandi kambang tu seminggu mahadang, wah malam itu jua dimandikan orang ya Allah. Nah, itu kada apa-apa kambang, lawan kambangnya tu inya utuh jua lah, kada hancur. Nah, seandainya inya meninggalkan bau harum gin, inya kada banyak, kada banyak jua harumnya nitu. Itu kada apa-apa banar tu, kada apa-apa banar. Kawa banar gasan mandi wajib atau baudu, banyu nang kambang nang biasa kita kambang nang gasan diandak di kuburan tu kalo. Diandak di situ kada apa-apa nitu. Nah, sedangkan nang meninggalkan bau harum aja seperti gaharu tadi, itu kawa gasan mandi wajib, baudu, apalagi nang banyu kambang nang biasa kita mandi kembang tengah malam itu. Ya. Ketiga, nah ini ada macam ketiga perubahan air tuh. Ketiga, Berubah, artinya air itu bisa berubah sebab rauhun. Rauhun tuh bahasa Arab lah. Rauhun. Apa itu rauhun? Yakni terukup. Nah, itu bahasa datu bahari. Terukup. Adakah yang paham arti terukup? Nah, terukup tuh bahasa kerennya terkontaminasi atau tercemar. Nah, tercemar. Terukup tuh tercemar atau terkontaminasi, ujar bahasa ini. Nah, dengan bau bangkai. Artinya bau tuh, bau air tuh berbau bangkai. Nah, bau bangkai yang berhamburan dengan air. Maka air itu suci, menyucikan jua hukumnya. Jadi anggaplah kayak ini. Kita misalnya baisi sumur. Sumur ya lumayan lah sumur, anggaplah sumur tuh saini ya ganalnya. Sakalinya ada bangkai kambing misalnya. Bangkai kambing. Bang ngapung ha. Cuman airnya nih lebih daripada dua kulah pang. Kita majapai banyu nang kada di intang bangkainya tu pang lah. Sininya nah, itu bangkai sini. Bau bangkai. Nah, itu kayak apa? Nah, maka air itu suci, menyucikan jua hukumnya. Boleh gasan mandi wajib, wudu. Itu kalau banyunya banyak lah. Amun nang banyunya sedikit, ya kalau kurang daripada dua kulah kemasukan bangkai itu, bangkai itu najis ya lah. Nyata banar su, anu najis ya lah. Najis banar. Bila banyu tu lah kurang daripada dua kulah, kemasukan bangkai, bangkai itu kan najis, bangkai itu najis. Nah, bangkai ayam kah, tikus kali. Berubah kah kada berubah kah banyu ini tuh? Tetap najis. Ini kisah banyu lebih dua kulah atau lebih. Dua kulah itu dianggap sudah banyak. Apakah lagi sesumuran tuh kan dua kulah lebih banar. Dua kulah. Tapi ada bangkai ayam kah, bangkai itik kah, bangkai kambing kah, mati mengapung di situ nah. Baunya menyengat, bahkan terkontaminasi dan tercemar air nang di sumur itu. Cuman lebih daripada dua kulah. Kita cium bau bangkai mah masih kawa gasan bawudu mandi. Mun hakun, mun ulun cari-cari banyu nang lain aja pang mun kawa. Ini contoh orang kadada lagi banyu selain itu masih kawa. Tapi lamun ulun lah mencari banyu nang lain aja ulun. Nang kada bau bangkai. Nah, kalau misalnya tatamu tuh nang sumur nang kaya itu ada bangkai tikus mati. Lalu bebau banyu nitu, itu kada apa-apa, masih kawa suci menyucikan jua hukumnya. Artinya kawa gasan mandi wajib, bawudu, minum gin boleh. Mun hakun. Nah, gitu. Kalau kan banyunya banyak jua, atau misalnya kayak di danau atau di sungai kah, larut, kan larut nang apa, tahi manahi ya Allah di higa kita. Nih misalnya banyunya tagana kada, larut kada. Nih kawan bahira, kan bahira di sungai nih. WC sungai, nah mengapung ai nang kuning-kuning tuh di higa kita, kita bawudu di higa, apa itu? Bahkan misalnya ada pina banyunya pina bau-bau anu jua kada apa-apa. Kan banyunya banyak jua. Nah, kaya itu. Jadi nyaman aja tah amun paham kada ngalih. Amun orang kada paham dikiranya banajis tah sesumuran tuh. Timbul kada hakun inya bawudu di situ. Timbul kisah handak mencari tayamum padahal masih kawa bawudu di situ. Hah? Bangkai belalang. Kira lah. Bilalang tuh berdarah kada? Kada leh. Seandainya berdarah jua kada mengalir, kayaknya bilalang kada pernah tetamu belalang berdarah. Itu bangkai yang dimaafkan itu. Cacak tuh gin bila berdarah, berdarah tuh kada mengalir darahnya. Kena ada kena di sini lah nang najis-najis yang dimaafkan tuh nah. Ada di situ. Nang di antaranya najis, nah, ulun baca bedahulu nah, karena pian betakun. Ini halaman 6 jua, baris ketiga dihitung mulai bawah, syahdan. Dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya seperti kumbang. Tuh jangan dibaca kambing lah. Mun kambing tuh mengalir banar darahnya. Baca bedahulu nah, karena pian betakun. Ada kalau halaman 6 tuh. Baris ketiga dihitung mulai bawah, syahdan. Dimaafkan daripada najis itu, artinya itu benda tuh najis, cuman dimaafkan. Artinya seandainya tabuat dalam banyu, banyu itu kawa gasan mandi, gasan wudu. Nah, dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya, seandainya berdarah jua tuh, paling setitik, setitik tuh kan mengalir banar jua, kada sampai setitik jua lah, seperti kumbang. Kumbang, berdarah jua kah kumbang boleh. Darahnya gin kada habang sako. Kumbang lain kambing lah. Kambing berdarah banar. Dan semut. Nah, semut mana ada darahnya? Semut misalnya, bangkai semut terbuat dalam banyu seember. Itu banyu seember itu masih kawa gasan mandi wajib, gasan minum boleh. Nah, tapi jangan dibuati baastilah lah. Amun dibuati basingaja itu jadi najis. Ini ya mungkin inya anu kah, misalnya apa, meninggal dunia, betul gugur surangan gitu nah, kada kita nang membuat. Nah, dan cacak. Nah, cacak. Daulat lah cacak. Cacak tuh sebenarnya berdarah ai, cuman kada mengalir darahnya. Sedikit aja. Bangkai cacak, cacak mati, lain cacak hidup lah. Itu kada najis. Samut hidup kada najis. Apalagi kumbang hidup tabuat dalam banyu, terabang pulang inya, tuh kada najis. Ini arti bangkai itu inya sudah mati. Arti bangkai itu sudah mati. Dan lalat, nah lalat itu dimaafkan, bangkai lalat. Bahkan kita tahu lalat itu pastinya menghurungi najis-najis, di batisnya tuh ada najis, tapi itu dimaafkan. Dan barang sebagainya. Nah, apalagi binatang-binatang nang kada mengalir darahnya ya. Termasuk kayak belalang. Belalang tadi. Maka jika termasuk sesuatu daripada bangkai binatang tersebut itu ke dalam air yang kurang daripada 2 kulah, anggaplah seember, kurang daripada 2 kulah, atau benda yang cair, kada mesti air, benda cair itu anggaplah anu kopi, nang aneh, bisa jua minyak, minyak gasan kita menyanga iwak, maka tiadalah najis. Nah, ya Allah, tiadalah najis air itu atau benda yang cair itu, contoh minyak itu kada najis. Melainkan, artinya jadi najis, nah kalau melainkan jika ada ia berubah, kecuali berubah airnya. Amun airnya kada berubah, kada, cuman kalau samut lah dua ikung, tiga ikung, walaupun 10 ikung, 10 ikung kada berubah. Kecuali berubah air itu, berubah benajis. Nah, atau disengajanya memasukkan bangkai itu ke dalamnya, menajislah ia. Atau kita baistilah memasukkan, walaupun kada berubah, itu ada campur tangan kita, itu benajis. Tapi mun inya masuk sorangan, itu kada menajis, saat banyunya kada berubah. Hah? Kalau cacaknya itu misalnya matinya tuh, imbah mati gugur, itu pinanya kalau banyunya kada berubah, satu mat kita ambil cacaknya pinanya kada berubah. Tapi mun cacaknya sudah sebulan, bisa bebanyu, bisa banyu nang kurang daripada 2 kulah tuh nang seember itu bisa bebau anu soko, bau bangkai cacak soko. Amun berubah kada kawa lagi gasan mandi wajib, bawudu. Mun cacaknya tuh kalawasan sudah, inya busuk, bebau. Apalagi cacaknya nang kaya nang kaya itu ganalnya misalnya, buntatnya cacak mati bangkainya. Nah, amun berubah, amunnya setumat aja gugurnya paling sejam 2 jam, yuk kita ambil nang mayat cacak tuh kita buang, kada berubah kalau kayanya itu masih kawa gasan wudu mandi wajib. Nah, itu. Nah, jadi itu ada beberapa sebab, yaitu tiga sebab yang menyebabkan perubahan kepada air. Ya kalo? Nah, Jadi ada kitabnya nih, nyaman aja melihat ya Allah. Nah, ulun gin bila kada melihat kitabnya ini bisa kada ingat bila ditakuni orang rincian-rinciannya nih. Nah, kemudian terus adakah pertanyaan? Supaya jelas nih ya Allah, kada paham, takunakan aja lah. Ya. Dan air yang makruh, nih kisah air makruh pulang. Air makruh itu kayak nih. Air itu boleh aja gasan baudu, gasan mandi wajib, gasan menghilangkan najis, sah aja. Cuman bila dipakai kada jadi pahala. Kada jadi pahala. Cuman kalau wudunya sah. Cuman kada menghasilkan pahala. Itu banyu makruh tuh. Artinya, ngarannya aja makruh. Makruh tuh bila digawi kada berdosa. Tapi bila mun ditinggalakan berpahala. Nah, dan air yang makruh memakai dia itu tiga perkara. Pertama, air yang sangat hangat. Hangat ini bahasa bahari lah, bahasa kita panas banar. Jangan sangat hangat tuh, hangat-hangat kuku lain. Ini panas banar banyunya. Ngintu gasan mandi wajib wudu, bah, itu makruh. Bisa merusak ke kulit. Nah, pertama air yang sangat hangat, panas banar. Kedua, air yang sangat sejuk. Sejuk ini bukan sejuk nang biasa kita sejuk-sejuk ya, sepoi-sepoi, kada. Sejuk ini nih dingin banar. Air yang sangat sejuk nih air yang dingin banar. Bila kita memakai itu bisa ya memudaratkan kepada kulit kita. Ketiga, air yang terjemur pada negeri yang sangat hangat. Sebab, nah, contohnya seperti daerah Mekah, Hadramaut, itu Yaman, itu negeri-negeri yang bila ketika musim panas, panas banar jar. Ibaratnya tuh menurut kisah-kisah orang nang sekolah di situ, sekolah di Yaman, di Tarim, pernah menemui nang musim panas luar biasa. Kita tuh handak guring siang-siang, kita basahi dulu kain pakai banyu. Habis itu kainnya itu kita ampar di lantai, kita rabahi. Itu kada lawas kain tuh karing. Han. Apakah lagi dijamur di bawah terik matahari? Panas banar. Cuman lah anehnya orang kayak di daerah di Mekah, di Madinah, di Yaman, walaupun panas jar, itu kada maulah kita tapaluh jar. Dan baju kita tuh kada bebau karena kada bepaluh, lalu kada bebau. Ibaratnya baju nang itu biar sampai 5 hari pakai kada bebau. Hah? Ujar menurut kisah-kisah orang jamaah haji itu, panas-panas saja jar. Cuman kada mengeluarkan nang keringat nang mun kita kan di Indonesia ini walaupun tropis ya lah, tapi mun kita kebanyakan minum kayak apalagi orang lamak kayak ulun ini nah, bila minum keluar paluh itu bebau awak kita, bebau baju kita. Tapi kalau di daerah Arab tuh kada jar. Nah. Jadi makruh memakai air yang pertama kalau panas banar, kedua kalau dingin banar, ketiga air yang terjemur pada negeri yang sangat hangat, artinya panas banar. Ini berarti bukan negeri kita lah, itu negeri Arab nang panas itu. Kalau kita nih kada ada pinanya nang air makruh tuh kadada. Karena negeri kita nih kada negeri nang panas. Maka sebab makruh memakai air yang sangat hangat dan yang sangat sejuk itu karena memberi kesakitan, maksudnya menyebabkan bepanyakitan. Memberi kesakitan tuh menyebabkan bepanyakitan pada badan. Sakit kalau badan mun kulit nyata dulu bila memakai nang panas banar itu atau memakai nang dingin banar itu, itu bisa memudaratkan bagi kulit kita, maka itu makruh hukumnya. Dan tiada makruh memakai air yang aghar. Aghar tuh pertengahan hangatnya. Aghar tuh lah pertengahan hangatnya. Artinya hangat-hangat kuku lah. Itu kada makruh memakai. Aghar tuh pertengahan hangatnya. Dan sejuknya artinya pertengahan dinginnya, kada dingin banar. Kada dingin banar. Itu kada makruh. Dan sebab makruh memakai air yang terjemur itu, terjemur oleh sinar matahari nih. Karena kata tabib, tabib itu dokter. Ini menurut pengalaman dokter, bahwa ia, artinya ia air nang terjemur oleh sinar matahari dipakai itu mempusakai supak. Mempusakai itu mewarisi lah. Supak itu tahulah, supak tuh penyakit kulit seperti celak. Ada kalo, minta maaf kalau ada orang nang beisi penyakit celak di tangan, di batis. Nah, itu bila orang memakai air yang kena sinar matahari panas, apalagi di negeri yang panas, itu dikhawatirkan, kata tabib, kata dokter, itu bisa menyebabkan penyakit celak di kulit. Kada sakit pang, cuman kaya bebalang-balang itu. Itu supak tuh penyakit celak. Nah, mempusaka itu mewarisi, artinya menyebabkan supak, penyakit celak. Oleh karena itu makruh memakai banyu yang panas karena terik matahari itu, gasan bewudu kah atau basuh tangan kah. Nah, kecuali kena banyunya tuh didinginakan dulu, nang panas tuh didinginakan. Inya nang waktu panas nih, itulah nang makruh memakai, amun didinginakan dulu. Buati es batu kah tiga bigi, dingin tuh. Atau kada lagi tuh panas. Kada apa-apa memakai, kada makruh lagi. Maka air yang terjemur itu jadi makruh memakai dia dengan empat syarat. Nah, ada empat syarat. Amunnya syarat keempatnya ini ada pada air itu, makruh memakainya. Nah, pertama, jika ada air itu terjemur pada negeri yang sangat hangat seperti negeri Mekah. Nah, jadi terjemurnya tuh kalau di negeri nang panas lah. Amun kita Indonesia nih, pian biasa harianan nah musim panas, menjemur banyu di bawah terik matahari itu kada panas-panas banar jua. Kada makruh memakai. Ini kalau di negeri nang panas lah. Nah, jadi yang pertama syaratnya kalau terjemur di negeri yang sangat panas, sangat hangat, yaitu seperti Mekah. Kedua, jika ada air itu terjemur di dalam bejana, bejana itu ada air yang kena tukul. Maksudnya tukul itu kan alat untuk mencatuk lah. Artinya benda itu dibikin pakai alat dicatuk, ditempa. Tukul kan, tukul tuh. Nah, seperti besi, orang nang meolah bejana, wadah daripada besi itu pasti ditumbuk lo pakai besi jua, anggaplah tukul besar. Nah, seperti besi atau tembaga atau barang sebagainya. Artinya kalau banyu itu ditampungnya di ember plastik, itu kada makruh. Jadi yang pertama syaratnya di Mekah lah. Yang kedua, airnya itu di Mekah itu di dalam wadah besi kah, tembaga kah, atau perak kah? Nah, lain daripada, perak lain lah, perak lain. Besi atau tembaga, nah, lain daripada bejana emas dan perak. Nah, kalau emas dan perak wadahnya, walaupun terjemur di Mekah, itu kada makruh lagi. Karena kalau emas dan perak itu murni. Murni, maksud murni itu inya kada mempengaruhi kepada air. Tapi kalau ini besi, anggaplah drum tuh besi lah. Drum tuh besi, besi, mbah tuh di bawah terik matahari di negeri yang panas seperti Mekah, itu air itu kena ada kena zat-zat nang besi itu kena bercampur dengan air. Nah, itu nang menjadikan bila kena kulit bisa berpenyakit kulit. Tapi kalau emas, perak itu murni ya. Artinya banyu itu kada terpengaruh oleh zat-zat yang di dalam emas, di dalam perak itu kada. Oleh karena itu kalau bejananya emas perak itu kada apa-apa. Walaupun di bawah terik matahari di negeri yang panas kada makruh. Nah, dan kayu, nah kayu kada apa-apa. Dan batu dan tanah. Tanah tuh anggaplah Nang kaya tembikar atau apa tuh, tajau nang terbuat daripada tanah. Itu kada apa-apa itu. Banyunya tuh kada terpengaruh, kada menyebabkan berpenyakit banyu itu. Kayu, batu, tanah, emas, perak, termasuk kaya jua anu nih, jidar menjidar, ember meember kita nih. Itu kada apa-apa nih tuh. Nah, kalau besi tembaga itu nang menyebabkan makruh banyu yang dalam situ yang terjemur. Nah, syarat yang ketiga, jika ada air itu terpakai pada badan manusia. Nah, kalau dipakai gasan badan kita, tapi kalau gasan membersih kendaraan, kada apa-apa. Kendaraan ya kada jangan kena penyakit celak kendaraan, atau gasan menyimbur rumah, kada apa-apa. Inya rumah kada kena penyakit celak. Tapi kalau kena kontak dengan kulit kita, kulit manusia, nah itu nang menyebabkan makruh. Nah, kalau kita wudu, mandi wajib itu otomatis kontak dengan kulit kita. Nah, ketiga tadi, jika ada air itu terpakai pada badan manusia. Jikalau pada memandikan mayit, sekalipun memandikan mayit, mayitnya sudah mati yo jar. Kada apa-apa banyu nang panas nang dibawa terik mati, jangan jua. Walaupun nya sudah mati, mayit tu sudah mati, ya makruh jua memandii mayit pakai banyu yang terjemur di bawah terik matahari di negeri yang panas seperti Mekah dan di dalam wadah daripada besi dan tembaga. Memandii mayit jangan jua, amun ada banyu nang lain lah. Amun kadada banyu nang lain, ya mau kada mau ai pakai banyu ngintu jua, kada apa-apa jua, inya makruh aja. Makruh tu kan sah aja memandii mayit, cuman kada berpahala, kada menghasilkan pahala. Nah, sah aja memandii mayit. Nah, mana tadi? Pada mandikan mayit atau kuda. Nah, mandi kuda misalnya. Jangan jua pakai banyu nang itu. Kena timbul kudanya becelak. Atau kesian ya kepanasan kuda. Pakai banyu nang itu. Nah, atau terpakai pada yang supak sekalipun. Artinya ini sudah becelak, kada apa jua aja. Surang becelak jua. Biar aja pakai banyu, jangan timbul kena becelaknya bertambah. Mantang-mantang sudah becelak nih, oh, biar aja pakai banyu ngini jar. Biar surang-surang sudah becelak jua jar. Jangan jua. Musia kena becelaknya bertambah-bertambah. Ke seluruh badan. Nah, itu nang menyebabkan makruh memakai banyu nang terjemur itulah tiga syaratnya. Itu kadada di dalam negeri kita. Jadi kita pinanya kada tetamu jua itu. Nah, kecuali pian misalnya bermukim di Mekah kena. Suatu saat bermukim kesusugihan nih dah. Beganti di Mekah ai, handak bakubur di Mekah kena. Misalnya dia lah. Cuman wahini Mekah mun orang sugih kada dapat begana di padang batu, di hotel. Ini Mekah tuh nah hotelnya pencakar langit. Hotelnya lebih tinggi daripada Ka'bah. Wahini sugih-sugih di Mekah tuh, bahkan Piala Dunia aja di Qatar ya lah. Di Arab lah, Qatar tuh masuk negara Arab lah tuh. Bisa gitu. Dan di sirkuit nang MotoGP tuh rancak di Qatar lah tuh nah. Buhannya main. Nah, dia siapa nang anu tuh yang pegulat UFC tuh? Khabib kah? Wah, itu bakalahi anu begulatnya di mana sana tuh? Di Abu Dhabi ya lah. Itu di daerah Arab jua. Jadi bubuhan Arab ini sugih-sugih. Bahari padang pasir aja, batu-batuan, gunung-gunungan. Gunungnya gunung batu kada, tapi ada pohon-pohon. Amun besuburan, subur Indonesia. Tapi mun besugihan ini sugih Arab. Minyaknya luar biasa ya lah. Arab tuh sugih-sugih orangnya di Qatar, Abu Dhabi, di mana lagi? Tunisia ya lah. Nah, sudahnya Makkah Madinah itu sugih-sugih ini orang. Pinanya kada tetamu lagi nang banyu nang gasan budu tuh nang tajamur. Orang di hotel tuh gin leh. Picik panas keluar, panas. Pernah jua pang ulun menginap di hotel empat orang jua pang di daerah Kalimantan Timur. Di daerah mana tuh, Bontang kah? Ka sana pada Samarinda tuh ada. Empat menginap di hotel 2 malam kah? Kada bisa, panas harus banyunya. Kada bisa memicik nang dingin tuh, panas terus.